Noj qab nyob zoo txog peb ib tsoom mloog cov hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav rov qab los tham ib txoj sab sij huam luv luv pub rau peb mloog laug hnub laug hmo ua si. Zaj sab sij huam no muaj lub npe hais tias tub ceev xwm tuag lawm tab sis tseem sawv rov qab los sau tau tiv kem rau txhua txhua tus neeg uas khiav ceev nyob rau ntawm ntu kev ntawd. Yog li no zaj xwm txheej no nws twb tshwm sim tau los li 20 tawm lub xyoo los yog ze 30 lub xyoo los no lawm. Kuv yuav tsis hais lub zos, yuav tsis hais ntu kev hais tias nyob qhov twg, tab sis yog nyob rau teb chaws Amelikas no. Zaj xwm txheej no mas sawv daws yeej hnov los lawm los kuj tsis paub, tej zaum nej ib txhia kuj hnov lawm ib txhia kuj tsis tau hnov. Vim qhov tias cov nyob deb es tsis yog nyob rau lub nroog ntawd ces nws yuav tsis hnov zaj xwm txheej no na. Tab sis yog cov nyob rau lub nroog ntawd no ces tej zaum muaj tej tug nej kuj cuab pob ntseg, nej kuj hnov luag tham thiab. Yog no zaj no mas yog tus tub ceev xwm no yog ib tug nws yeej zov rawv ntu kev ntawd. Pes tsawg tus neeg khiav ceev mus mus los los mas nws yeej sau tiv kem rau sawv daws tas mus li. Ces yog koj mus rau ntu kev ntawd es koj tsis nco qab ceev faj los yog koj yeej tsis tau mus dua ntu kev ntawd es koj tsis pom tus tub ceev xwm no nws niaj hnub zov ntu kev ntawd no ces tos koj nco xwb ces tub ceev xwm twb nyob ntawd xwb ces nws lub teeb twb cig tos koj xwb, koj dhau plaws xwb ces nws tib teb tso kiag teeb caum koj qab ces koj mam nres ces sau tiv kem rau koj nkaus xwb no na. Mas tus tub ceev xwm no nws txoj hauj lwm ces yeej yog tuaj zov ntu kev ntawd txhua txhua hnub li xwb ntag. Tej thaum koj mus txog ntu kev ntawd yuav txog xwb koj ceev faj tias tej zaum muaj tub ceev xwm nyob zov tod, yog maj mam me ntsis ces koj maj mam mus ces koj pom nws nyob tod los nws tsis ua cas. Tab sis thaum koj tsis nco qab es koj maj koj tham tham ub tham no, tos koj nco tias tub ceev xwm nyob ntawd no xwb ces thaum ntawd nws lub radar uas txhom koj qhov speed es koj khiav ceev ntawd nws twb txhom tau koj lawm na. Ces txawm koj brake es koj slow down koj qeeb lawm los nws yeej txhom koj li lawm. Mas nws txhom txhom neeg ntev rau ntu kev ntawd heev lawm. Ces ntshe yog npam thiab los ua li cas los yog muaj cov laib uas siab phem es khwv muab tus tub ceev xwm no tua thiab los ua li cas na. Ces tom qab ntawd muaj ib hnub ces muaj ib pab laib tsav tsheb los mus ces nws caum lawv ces lawv txawm xuas phom tua tus tub ceev xwm no tuag lawm na. Nws tuag nyob rau ntawm ntu kev ntawd kiag ntag. Cov laib no khiav dhau lawm, xyov lawv ntes tau cov laib no tsis tau, peb tsis paub. Tab sis tom qab tus tub ceev xwm no nws twb tuag lawm, mas nws tseem rov qab los nyob ntawm ntu kev ntawd txhom neeg, tab sis nws los nyob hmo ntuj xwb na. Thaum nws tuag ua dab no mas nws los nyob hmo ntuj lawm xwb. Tsis paub hais tias nws muaj power npaum li cas. Muaj ib hnub ces peb tug kwv tij Hmoob khiav los mus rau ntu kev ntawd ces ua cas tub ceev xwm teb tso teeb kiag caum nws qab, ces los tias koj khiav ceev lawm, over qhov limit nyob ntawm txoj kev no lawm, mas yog no kuv yuav tau sau tiv kem rau koj. Tus tub ceev xwm yeej muaj lub tsheb tub ceev xwm tib si, nws yeej sau kiag daim tiv kem, yog tiv kem tiag tiag li ntag, cev kiag rau tus kwv tij ntawd. Yeej tsis yog dag tsis yog npau suav li ntag. Nws tias npaum li no hnub ces koj mam txais ib daim ntawv tuaj nam xam tuaj na, mas mam li nav maim qhov koj yuav mus ntsib xam, los yog mam qhia qhov koj yuav mus them, hais tias koj qhov nqi no yog raug pes tsawg na, mas no yog daim tiv kem xwb ces koj xin qhov no. Nws xin daim tiv kem ntawd tib si li lawm. Ob, tab sis los mus nyob ces tos hnub thiab hnub, a thiv thiab a thiv, hli thiab hli ces ua cas tsis pom daim ntawv tuaj nam xam tuaj li lauj. Normally mas yog koj tau tiv kem no mas tsis dhau li ntawm ob a thiv mus rau peb a thiv daim ntawv nram xam los yog nram court yuav tsum tuaj rau koj ntawd na, qhia hais tias koj daim tiv kem yog raug pes tsawg, yog koj tsis txaus siab koj tau mus nram xam vas thib dab tsi tej no mus hais txog koj daim tiv kem. Yog koj them ces koj cia li mus them xwb, ho yog koj tsis txaus siab ces koj tau mus rau hauv hnub uas lawv teem koj hauv na. Tab sis tus yawg no los tos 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 daim tiv kem, ob, cas tsis pom tuaj li lawm, dhau kam nuav lawm peb hlis lawm lauj. Yuav tau mus ntsib lawv nram xam mus nug seb yog vim li cas tus tub ceev xwm no sau daim tiv kem no rau kuv es ua li cas ho tsis muaj daim ntawv tuaj nram xam tuaj. Tsam ib ntsis lawv ho cia li hais tias kuv tsis them daim tiv kem, kuv dwb dab, kuv lab mawj lawv txoj cai, lawv cia li lam tuaj ntes kuv tom vaj tom tsev no los lawv yuav lam muab kuv nplua nyiaj li ub li no. Kuv sim nqa daim tiv kem no mus nug nyob rau nram xam seb. Yog li no, muaj ib hnub nws thiaj li nqa daim tiv kem ntawd mus nug rau nram xam hais tias, nram qhov chaw uas them tiv kem hais tias, kuv daim tiv kem no mas tus tub ceev xwm sau rau kuv ntev lawm. Nws hais tias li ob as thiv mus rau peb as thiv xwb mas kuv tau txais ib daim ntawv nram xam no tuaj. Tab sis twb dhau peb hlis no lawm mas tsis pom daim ntawv nej sau nram xam no tuaj li, mas kuv xav tuaj nug hais tias ua kuv daim tiv kem no yog raug nqi li cas kuv yuav them. Lawv muab daim tiv kem ntawd tus naj npawb coj los mus ntaus tag rau computer los lawv hais tias nyob hauv peb computer system no nws tsis sau koj daim tiv kem no nyob rau hauv no. Tab sis saib daim tiv kem ne yog tiv kem tiag tiag li ntag. Lawv ntaus tus naj npawb nyob hauv daim tiv kem los nws yeej tsis sau nyob hauv lawv lub computer li. Lawv tias, puas yog tub ceev xwm sau rau koj tiag? Nws tias yog ho. Ua sau rau qhov twg? Sau rau ntu kev nyob qhov no qhov no nyob rau lub zos no. Lawv muab xyuas mus xyuas los, lawv thiaj li mam saib tus tub ceev xwm nws lub npe uas nws sign rau hauv daim tiv kem hauv, thiab nws tus badge number uas nws muab tso rau hauv daim tiv kem hauv. Lawv mam ua tib zoo muab coj los mus ntsuam xyuas, lawv thiaj hais rau tus kwv tij ntawd hais tias, o, tsis paub hais tias daim tiv kem no yog koj tau qhov twg los mus na. Ua tus tub ceev xwm lub npe nyob hauv daim tiv kem no nws twb tuag ntev lawm na, ua cas nws ho tseem sau tau daim tiv kem no rau koj? Yog tiag los yog dag? Daim tiv kem no xyuas vas thib kuj yog nyuam qhuav sau tiag lauj. Tus tub ceev xwm no nws twb tuag tau muaj plaub tsib xyoos dhau los mus lawm na. Tab sis ua cas lub vas thib nyob hauv no ho nyuam qhuav yog ob peb hlis dhau los no xwb nws ho tseem sau tau daim tiv kem no rau koj? Ces ua rau cov neeg nyob hauv xam hauv ces lawv ceeb tas, lawv cia li tsis paub tias xyov yog tiag los yog dag. Yog vim li cas tus tub ceev xwm no nws twb ho tuag lawm nws tseem ho los sau tau tiv kem rau cov neeg tib si? Daim tiv kem yog tiv kem tiag tiag li thiab ntag. Muaj nws xi npe nyob rau hauv, muaj nws tus badge number nyob rau hauv tib si, tab sis tus tub ceev xwm no nws twb tuag tau ob peb xyoos dhau los no lawm. Mas yog no ntu kev no mas yeej yog ib ntu kev uas tsaus ntuj koj mus thaum twg ces yeej ntsib tus tub ceev xwm no nyob ntawd sau tiv kem tas li no na. Mas yog ib ntu kev uas nyob rau pab tom ntug zos mus rau ib qho chaw twv txiaj, thiab ces feem ntau tsaus ntuj yeej tsis tshua muaj tsheb khiav. Ces koj mus txog ntu kev ntawd no ces yuav tsum pom tus tub ceev xwm no nyob ntawd zov kev. Yog koj khiav maj mam yeej pom nws nyob ntawd zov kev, tab sis yog koj maj mam ces nws tsis txhom koj xwb, yog koj ceev ces nws ntes koj xwb no. Kuj tsis paub hais tias ua tus tub ceev xwm no nws twb tuag mus ua dab lawm, es yog vim li cas nws ho tseem ua tau lub tsheb los rau nws caij ntawd, lub tsheb caum koj yeej yog tsheb tas npluaj tiag tiag li, tso teeb kiv tiag tiag thiab. Nws tseem ho los nrog koj tham tau lus thiab sau tau daim tiv kem, cev daim tiv kem rau koj, muab coj los khaws tso rau hauv vaj hauv tsev no, pes tsawg hnub los yeej yog daim tiv kem tiag tiag, yeej tsis yog nplooj, tsis yog ib qho dab tsi, yog ib qho tsis txaus ntseeg. Mas yog no zaj no yog ib zaj muab piav los mus zoo li tsis txaus ntseeg, tab sis peb yeej muaj tus neeg tau daim tiv kem no tiag tiag lawm es thiaj tham ntshoo nrooj thoob plaws zos uas sawv daws yeej paub tag hais tias ntu kev ntawd muaj tus tub ceev xwm tuag ua dab, sawv rov qab los mus zov kev no na. Mas yog no zaj no yog ib zaj luv luv xwb, kuv muab tham pem pub rau peb mloog xwb. Es zoo siab thiab ua tsaug rau nej ib tsoom mloog, nej siv lub caij nyoog muaj nuj nqis rov qab los koom rau kuv. Yuav tham tej zaj ntev los tej zaum nej ho nkees mloog dhau lawm, ces tham tej zaj luv luv no kom nej mloog kiag ib nyuag pliag xwb twb ho tas lawm xwb. Es zoo siab thiab ua tsaug, thov kom nej ib tsoom mloog txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm. Nyob zoo nej sawv daws.